Captain! Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng! Marituyang, awan ka di aramidam inton bigat. Awan mat maray, apay kaday. Umay ka man nga rod dito inton bigat, maray. Tulungan na nga agi-display kan agiripak itilakaw. Ay katwan amaray. Awan mat later aramida. Padunya-dunya aklaeng. Apay, awan ka di pa'y aramidan nyo ijibang kagyaw. Awan pa'y mat maray. Saan mat ngayon sagana ni Badong Jemulaan mi kuma. Takasanaw, agsadot-sadot mag. Apay, saan ayaan na ikat day nga ugali ni Kabadong? Ay, sipod pa'y ide. Sadot day jayon maray. Ala nga rod, maray. Inton bigat, umay kantaw. Isupay ti malpasta. Ay katwan amaray. Isupay mat ajemat gada. Agasim ka man ko, Arag. Kiptanod ka lang aroday. Nalawa pa'y timinulaam, itinaduma-duma anat natin. Ay, katwan mo ta, tatabadaw. Awan mo't nga mintian mo kapag alaki ti kwarta, isungag mulaklatan Ah, kitagpaspasada ka, Mike. Dapat iswildo medya barangay hall. Saan nga umdas day jay, tatabadaw. Nasaysaya at latamit no adalata daduma pagingkaman. Ay, Unta ta, tano ti honorarium ko lang tinamnamak. Saan nga umdas day jay? Kat no ti mat mapaspasadaak, kurang mat lang. Ngamin, magastos mat lang no daduma ti adda motor na. Aggasolina ka, agsukat ka ti pilid, agparipir ka. alawinan ko, Arag. Saya hatim nga ron ti agmula-mula. Namno adan to ti pakibalatuan. Yay. Nagadumot gayam tila kumaray. Ninayunak gamin ti istak ko, maray. Tapno, adamot agatangan dagiti customer. Sa bagay Ay, wan. Iso nga inayaban ka, tapno ada katulunga. Ayun amaray. No kasapulam ti kadwa, adda aklaan dito'y akatulungam. Ay, sus! Ay, na! Natinagmutin ti may sa atray nga itlaw ka. Ha? Ay, sus maray. Ay, kasano tayo tuyan. Dudwalaang mutin ti saan anabuaw. Ay, kat kasta nalatan amaray. Anyang arugkat na buong matan. No, na yan. Mala, uray ikisay mula angan ititangdan ko, maray. Ay, sadaan. Di mo matinggagara. Manulaangan nga, iti agba, ti aswildom no ikisay kao. Ay na, agyaman ak unay, maray. Agyaman ak unay. Kanayon nga ibaga ni Marito yung asadot ni Kabadong. Ay, dahi tamot laang ti kanayon nga ibagana. Numapan ije balay. Agpaiso nga ta, ti ibagbaga na, ha? Wensamet, maray. Takumpor mila ditan ti pakitang tangdanan na. Ay, uwan, pudno day ta. Maray. Tanun nagagat ko man ni Pari Badong. Saan ko mga anusan ni Marituyang ti mapan agbirok iti pakitaggadan na. Ay, wan, maray, husto ka. Iso apanag ko nak. Pudno amin nga ibagbaga ni Marituyang. Natuyang, kaya't tsuka di mapandalusan dagiti mulak iti bangkag. Tangdanan kayo. Ay, katwan Kayat kula unay, gaputawan pangalaak iti kwarta. Sige nga rod, nana. Uray, saan kayo ngagbalon? Balunan na kayon to ni bakit kaw. Ay, kayat ko manan Ay, awan nga min balunak amasidakit. Uray, saan kayo ngagbalon? Makamon ni bakit ko amang yag iti kanin niyo. Day talang tadi na ka makaduan ngagdalos. Awan parikot iti dayta, JP. Maawatan dayta, gaputa adamot anak yo amasapul nga awiren na. Day tangarod ti makagapa iso analagip kayo at ang danan. Alangarod nana, baka mo kayon ton inton bigat iti garden. Ayun abaraw, awan parikaw. Naglalang tuwa dagiti mula ni JP. Kapay nga ta.
No siyak tagmula san akastoy ka lang to. San mabaling ti kastoy? Ay, malugi aka. Iso aparutek man dagiti daddo maamula ni JP. Ibagak to ajak na si putan. Apati dagiti mula na ket nairaman anaparaw. Tapno saan laeng asyak ti awan maapit na. Nanakwanang, kumusta ti panagtrabaho ni nanatuyang kada kayo? Medyo ayos mo, apay ka, day. Ay, kung amin nana. Kasla sa anak akuntinto iti panagdalos na iti garden ko. Kasanumat ngamin. Pinakiparparot na madagiti daddo maamulak. Anya? Una na, jak amo no inggagara na wenusaan. Ngam imposible mo't no aksidente amin na naparot dagijay. Ngamin, ado dagiti mula naparot. Ay, anyan ni Marituyang. Ayaguray ka man tabserbarak inton ayabak man nandito'y tersinak. Huwin man nana, tapanagkunak. Inggagara na dagijay. Jak lamo no agkabaway. Iso adi na amaw, no mula dagiti nakiparparot na. Kuya, oray di kan mapan makitang tangdan. Naa, paapay alapdan nak amakitangdan. Ik-ikan nak aya iti kwarta. Pulos met asaan. Anya? Kaumag, ultimo piso. Awan pa'y mayawat mo kanyak. Kasano mga man, nakasadsadot ka? Oray sa dutak, tasaan ko aluklukwen dagiti padak at taaw. Anya ti kunam, loklokwa ti padak at taaw. Kasta mo ta talaga. Apay, sana palang lukaw, tinaramid mo itimulan ni Jipay. Apay, anya manen aya ti naramid kaw. Kahit no inggagaram a pinarot-parot dagiti mulan na. Oho, pagkunamag. Apay, agbalaak tapno parutak dagiti mula na. Kahit apay nga ron nga ado dagiti pinarot mo. Ah, Ay di ka man nagindidi ang muto yan. Amaw, nga umapal ka. Gaputawan na pulos tinalang taw kadagiti mulan. ha? Iswa pa nga asim to yan. Di kalangan makitang tangdan. No pasig adakas nga apal tadalita kaunggam. Kasi dagiti mabikbiktima. Anya? Nasaya at matay may ka, Marituyang. Napan kano ngamin ni Kwarog ijay balayo, ang awan ba't tao? Adala ngamin na panak, Maray. Apay aya, Imbilin ni Kwarog itay, adamagan ka. No kayat mo, amatangdanan amapan agburas kadagiti mula na asilay. ay katwan amaray. Kaya't kulaunahin no pagkwartaan. Ala, mapankalat tangarod agburas inton bigat. Dagasem tula kanon jay merienda kan si daem iti aldaw ijay balay ni Kwarog. Ayun, Maray. Sige nga rog, agyaman naklaunay. Apay nga kastoy mo tayo nanatuyang. Nakiburburas yung mat dagiti naganaos. Ay pasensya kan Kwarog. Jakmet ngamin amaw. Imposible di mo amaw. Iti kastakin na bakit maw. Di mo amo tinaganaos. Ah, Inggagaram da itaw. Amok nga umapal kayo iti mula. Kiswa kastoy tinaramid yaw. ay kwa, saan mo't nga iti kasta, Kwarog? Amaw. Kit dahituyin ti maudi apan nakitang danyo kanyak. Gaputa di yung matartarimanin ti trabaho yaw. Chip Kwarog, kasano ti trabaho ni nanatuyang iti tinangdanam? Abay ka DJ Pay. Panagkunak, dadaal san ti ulo ni nanatuyang. Pinarot-parot na dagiti mulak. Kastamot lang ti inaramid na iti mulak. Nakiburburas na dagiti naganaus. Iso nasayang. Naimbag nga rod ta nakitak tapno ang mukaon. Tadjakon kayat atangdanan inton sumaruno. Uray siyak mo ta, Jipay. Jakon kayat atangdanan ni nanatuyang. Sayang lang ti maitangdan ken kuana. Ken sayang dagiti mula. Anyan ni Marituyang. Ado ti reklamo dagiti manang tangdan ken kuana. Apay aya, Ni Kwarog, kuna na abinuras kano ni Marituyang dagiti naganos pay laeng anateng. ah, Ni JP,
nakiparot kano ni Marituyang dagiti mula. Kat ijay mat kabangibang a barangay, natay kano amin dagiti impay mula daken kwa. Ay, Ngamen, pinuted-puted na dagiti ramot ti similya. ay, pudno launay day tamare. Ngamain, nalaukan iti apal ti trabaho na. Ha, Inob-obserbara kidi tinangdanak. Idi damo kan maikadwa, pinasensyaak. Ay ngam inulit-ulit na maut. anya. Wan maray, idi damaw, intinag na ti may sa tray nga itlog kat nabuong amin. Ah, Idi may kadwagon daw ay, inggagara na nga inbalang ti asukar nga itimtimbang na. na. Idi kwan, nagmanan ti may sa kilo nga arena. Iso nga, ay, talaga nangisit ti panunot day di a tao. Tsak amo no apay. Ah, Panagkunak, di na kayat nga addaag namay. Panagkunak, kayat na nga agnanayon nga agrigrig at tayo amay. Ay, uray agpakpaka si Kamarituyang. Di kan kayat atangdanan. Pangaasim ka din, amaray. Awanan makukwarta. Ay, kat problemam daytan Apay nga main adi mo saysayatan ti trabaho mi day. Ingagaram nga ibalang dagiti lakok. Ay, kwa, aklo nagmaray. Gapo iti saan anasaya at nga apal kaw. Iso akas jay tinararamid kaw. Hanya. Un maray, dakas nga apal ti adda iti panunot kaw. Iso akas jay tinararamid kaw. Angam na amiris kaw asaan gayam anasaya at tikas jay. Talaga, nga awan na saya at nga itdan ti dakes nga apal. Isong agbalbaliw kan. Nga main, saan lang ati performance mo ti jak kayat kan ka, Marituyang. Ultimo pa nagkumarita, dinadaal mo. Iso adi kan kayat akumaray. Anya! Pangaasim ka din, JP. Tangdanan nak nga agdalos ijay garden mao. Jak kayat na natuyang. Ang mga no parutem manin dagiti ka imulmulak aripulyaw. Saan? Ikarik dayta. Sana rin. Ado dagiti babaeng aggapo iji kabangibang a barangay. Isudan ti tangdanak nga agdalaws. Di uray man magastusan iti panangdan ko kadakwada. Basta di dagagarayan na paruten dagiti mulak. Ay, JP. Pasensya kayo na natuyang. Ngam talaga adikan kayat atangdanan. Di nadaal mo mo't ngamin ti panagtalagkukin ka. Alang araw, awan maaramidak no talaga adimon kayat. Kat sapay la kuma tamapakawan nak. Sigay, mapanak kun JP. Ay, sikat ikaw dyan nga asit ga ko araw. Kat sapay la kuma tamaasi ka kanya. Ha? Abay ka day na natuyang. Awanan makukwarta, kaysa pang nga asim kuma at tatangdanan nak nga agburas iti mulam. Ay sanay. Ang mga nuburasam amin agraman dagiti naganuspay. Adun tumanan ti masayang. Ay sanon, kwarog, ikarik da ita. Sanay. Ado dagiti mayat nga umay agburas iti mulak. Sa balimot ngamin ti ugali yaw. Jak amaw no anya ti adda iti panunot yaw. Talalaukan nyo mat iti kalukuan ti trabaho yaw. Nagbalbaliw kayaw, tanay. Awanin na pulos ti mayat amanangdan kada kayaw. Marituyang, napanam ka day? Ay, kwamaray. Ay, mawawak. Nabambanugak launay. Napanam ngamin aya. Kat nakapigpig sa tidarang diinit. Napanak nagbirbirok iti pakitang danak. Ngam awan mo't ti mayat amang tangdan kanyak, maray. Ha? Wan, maray. Ni Kwarog, ni JP, ni Maray Kwanang, ay talaga di dakon kayat. Anya? Agbababawi ak kadagiti inararamid ko, maray. No kumangamin tinartarimaan ko iti trabaho. Sa anak ko ba nga agbasak-basak ita nga agbirok iti pakitang danak. Ay, apal ngamin adakas ti adda iti panunot ko iday.
Ala, Maray. Anyangay nga rod kat nalpasan. Nagkamali ka. Tinapatag. Nakaamiris ka itan. Marituyag. Ay, nanatoyang. Agnakam kamat siguro itan. Awanan ti mayat amanang dankan ka. Gaputalao kamat ngamin iti linuloko ti aramid mo. Tidakas nga apal, isagmak na kalaan. Ala sigay! Dinan, tinagdibusan ti sabalipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Inteng. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jopper Anas Basit. Sound effects, Jun Reb. May sabay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan. Bueno, ladies and gentlemen, ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Inteng. Agasam man na natuyang. Nagadumot ka ang titarakan nyo ading wine. Ay, wuna, kwaraw. Napiala nga ipaspastor ka. Ay, kituwa na Ha? Dinak mo tultulungan ni Tatam Abadong nga agipastor ka dagito'y kalding kas kada baka. Anya nga mintir aramidin na aya. Ay, jak amua. Kanayon mo't arumwar. Ngam jak amua. No ijay nga tabang kag ti kanayon apagturungan na. Anyan ni tata ba daw? Ay, wan kwaraw. Jak lang amin kayat kat agsaw. Amangan no aga pa kami laeng. Ala, anusan niyaw na natuyang. Taintun dumadakil dagita dingwin niyaw. At danto ilako yaw. At danto matin kwartayaw. Ay, naimbag pa ni Marituyang, Maray. Ado, dagiti taraken na adingwan. Wan nga rod, Maray. Kabailan nati agiwayway itinuang kan baka. Win nga rod, Maray. Strong jay ko, Marita. Atiwan na ta. Ay, win nga rod Ati win na pay ni Pari Badong. Wan nga agpaisaw. Anya nga ta, mati pakakumikuman ni Kabadong. Jakman am mo, Maray. Ngamen, kanayon met amapan ijay bangkagda. Hanggang kaslaawan ka no, mati maapapit na. Ay, anyan no kasta. Isuan na saya at met, tanapanunot ni Marituyang taagtaraken kadagiti dingwen. Tapno adamot pangalaan na iti kwarta na. Ay, hun amaray, ngam tidakas na. Nasumok gaya man ni Marituyang ti uminom iti arak. Na, kasta aya. Word maray. Nakita nga adaawit na nga arak idi na minsan. Dinamag ko no impagatang ni Kabadong ngam saan gayam. Taiso ka no amis mo ti uminaw. Maray, ikanak man pa'y iti may sabuti nga arak. Ay huston maray. Ang mga dumabartag ka. Naginom kan sa itay jay dinarayam apaskawn. Kurang nga ron. Agsakit ti ulok nubitin ti mainom. Ay namaray, apay nga min ayaan na sumok mo ti uminom iti arak. Ni Marikuan ang ikan nakadilatan. Sana bali at abayadak mag. Na, jakmat imbaga adi mo nga min bayadan. Nukas ta nga raud ikan na ko na. Nay, mangrugin nga agsakit ti ulok. Arak laeng ti agas daytaw. Ay anyan ti kasta. Bimabaian ka nga umininom. Oray manginumak at nagagetak mo para. Malaki din, ikanak iti may sabuti nga arak. Makain-inumakon at talaga. Abay ka di abay-bayan nyo ni Nana Tuyang nga umininom iti arak, tata ba daw?
Ay, san aman anawan ni nanam atuyang nga umininom iti arak warag. Kunak nga raw, nga ison ti pagbalinan na adanom. Ta inom nga inom, makalawas ay. Ay, anyan ni nanatuyang. Nakadalan na ngamin ay iti uminom iti arak. Talaga nga aramid na nga tanah, hindi balasang da pailaeng. Uno, hindi pa'y kaubing da. Ay, nagalasakit kitaan. Bakit na manginom? Uwin nga raw, mawan maramidan ta. Uray manong ti pamagbaga king kuha na. Awan lata ti denggan na. Sang kadilaw dan ti kinaartek mo tuyan. Anya kinaarte ka sa sawam badong. Iti sumay. Kahit anya kumangay ti bibiyang mo. Kwarta baya ti igat-gatang ko iti arak ngayon inumag. Na, Kawun mag. Atiwon kalata. Tauray manginumak. Ado titarakan ko adingwan. Si Kangay. Awan na apulaos. awan ti taraking ko nga adu ading wain. Ngam addamot ti mulak eh. Ngam awan mat maapapit ma. Yeah. Wow, dadakkelan dagiti taraken nyo, nanatuyang. Ay katwan imaw. Agbirbiro kak ngarod iti pangilakwa. Ay, agila ko kay ngarot iti manokyaw. Wen, no nagagat ka, mangparti ka iti maysa, tapulutanin ta. Ah, Wen, partyem ta ilutaw, ay, kat kabayatan ti panaglutaw, ingka gumatang iti ara. anya. Wen, ijay tirsina ni Mari Lucia ti pagkatangam, tamangan no di nakalakwan ni Mari Kwanang. Nagadayong ngay. Alaki dain. Aw, anya ngay ti kayat mo apartyan, agpilikan. Ay, kaday tadakkelan akong kalumagan na na. Okay, no problem, imaw. Malamang tiliw ka nga rudin at aing kapartyanan. Ay, wala ta agpilit kay Mike. Ang anya, iti gatang ko iti arak. Ay kat, si kamutin at gumatang. Siya lang nga rudin ti makaam mo iti pulutan. Siyak pa iti gumatang iti ara. Papa na, barak. Dito'y ana na. Nay, anya dito. Imbaon na ngarot ni nanatuyang nga gumatang iti arak. Ijay ka no, tirsina ni nanalo siya. Taapay ka no ang masapol nga ija ti paggatangam. Amangan ka no ngarot no di kay mang taed. Nang runa no amuyaw ani nanatuyang tinagpagatang. Ay, anya ni Marituyang. Day tala arak ti pagpagatang na. Kat si kamat imong, kay kayat mo mal. Ay, nene, imbaon na lang ni nanatuyang. Amangan noong tandak Ay, di ka ungtan, bagbagaan ka lang. sa nabalay tayo italaday taoy. Mala, ibagam ka ni Marituyang amay sala ang titod ko. Tapno saan manon na mabartag. Huwag kagawad. Gusto na natuyang tanan niyan, bartek kay matin. Ang mga nung tan na kay ni Tata Badaw. Sana pa yan na bartak, imaw. Na, Kurang pa iti ara ka ginatang pao. anya? Awan ka di pa ni Badaw nga. Awampay, mate. Ibero ka nakman giditi sukat ko kini Badaw. Na, unay ka datang nga ibagbagayon na natuyang. Ay, maakon kini Tata Mabadaw. Lumakay matan. No mabalila ko mga isukat ti asawa. Ay kadin naramid ko na. Isa nakasta na natuyang. Ay, seryoso akiti, bagbagaki mong. Mangsapol ka mangkid, iti isukat ko kinibadang. Oral lakay, basta guwapo. Anya? Wan. Ay, ay iturog yung kay din na natuyang. Nay, nabartek ka man ng tuyang. Si kamat gayam ti simang patbadong. Kahit asino ko matinam na mamasumang bite. Ay, kajay Prince Charming ko Na, ginaraman na bakit ang... Ay, maulawa ka. Talaga na, Bart.
teka. Day tala pa naging inom mo ti amom nga raramidan. Ah, Dagay dingwin mo, di mo idapinakan. Di ba ka? Di mo pa inuhiway. ay, demon, pakibiyangan day tabadog. I can manage. Kan manage nga. Ay, makamukan to yan. Uray day talatan agbartay, taramidan. Uray son, di pagbalin na madanong mau. Salbagkiday. Si kamat imaw, dinanggayam ni nanatuyang ang naginom iti arak. Ah, Nagalas imaw, si kabaraw, dinanggayam kit din ni nanatuyang ang naginaw. Ay, nagalas. Nagpili mo nga main. Ay, kanya mo mapanawan. Ang mga no sobrahan na ti aginom. Ang mga no niya pa iti mapasamak na. Ay, anyan ni nanatuyang, nagbalinmot nga minan nga artay. At iyon na pa'y ni tataba daw. Nagalas. Marituyang, sapay kumata di mo ibaga aman nakibiyangak. Ha? Nadamag ko nga main nga agbarbartek ka kano. Ijay terse naman, wano ijay balayo. Ay, wan nga rod maray. Jakman ammo iti bagay. Kas lang amin naimas ti panagraman ko iti arak. Anya? Wan maray. Kas lang amin agpanatengak no jak uminom iti arak. Sabali daytan, mare. Iso at tinasaya at nga aramidam. Isardeng mo ti panagin inom mo iti arak. Ay, uwan maray. Ikarigatak nga isardeng ti panagbarbar tagkaw. Nakasaritak ni Marituyang, mare. May papanitian niya. Iti panagbarbartek na Inturturod ko nga imbaga, nga isardeng nan. Ta saan anasaya ti kasjay nga aramidan na. Wen nga rod Nagalas sakit kita. Wen, naibagak day taken kwa na. Kat ammom ti sungbat na. Anya, maray. Kasla ka nung amin agpanateng no saan nga uminom iti arak. Ha? Ay anya ni Marituyang. Ay madidaytan ang mapaspasamakan kwa na. Talaga birbiro kan ti bagina ti arak. Ay, wen, mare. Bareng no maisardeng nanti panaginom na iti arak. Kagawad ko nang. Mabalin nga ginom kami dito istersinayaw. Ay sana mabalay ni Maong. Alamot din May salang mo. Mala. Ngam, may salaang Hindi kay madanagan ka day. Sige, wunan. Hello, maray! Imong! Naa. Ah. Si Kamot Marituyang. Wan maray. Napanak nagalay ti ruaw. Nay, adda ka magayam dito'y imong. Mayat mo ti inumam. Ay, una na natuyang. Ay, danggayan na ka. Uy, Ay, saan maray? Ay, di ka umininom iti arak. Ha? ni kagawad maminsan laang. Ay, may sa kamot imong. Imbes sa bagbagaam ni Nanam Tuyang. Ngam saan mo? Mala, bayamon maray. Di mon sirmunan ni imong. Tauray siya. Kaya't kumuti ang tagay. Naa. Sana bali ata italang manal na. Ay, husto day ta imong. Nabartakan ni Marituyang. Ay, biyag ay parang life. Naa. Ay, maray, Mm. maturog kan. Tapno mausawan ka, katagawid kan. Na? Nay. Naturog ba tayo? Ay, na yan ni Marituyang. Day nga minti ibagbaga ka na kayaw. Diyo ay ayaban, tamo yung mata na kastana. Kaya ko nga rin nakainom mamait kagawad. Ay, pinagustuhan kayo laang ita nga uminom dito tersina. Ngaminton sumarunaw, ay saanan na mabalay. Gawid akon maray. Ngam na ya, kasla saan ka pa'y mo usawan. Ay, kabailak. Mapan ko pa ka ng jay dingwon ka. Ay, saan maray? Ang mga nudi mo kabaulan. Ay, kabailak maray.
Sayang mo't dagiti sakatek. Ang mga numalungsot da. Ay, sige babayaw. Ay, anyan ni Marituyang. Dagulay. Ipapilit na ti agawad. Wen nga rod na. Ay, basol mo na ito imong. No di mo kumainayaban nga uminom. O, di saan kumaanabartag. Ay. Sino tinang takaw iti sakatek? Ay. Sus. Sino tinang takaw iti sakatek? Nay. Kumanok Agpukaw ka, mo taon na. Awan, babay nyo at tao. Ay, sos. Sakati lang, tagawin niya. Wow! Ni? Ay, sos. Imong. Inkanawaan ni Marituyang. Ay! Di pa'y laag kurad day ng takaw iti sakatek. Hey. Saan ang nasaya at dayta nga ibagbaga, Maray? Kandi ka agpuka-puka, wakasta. Saan ang nasaya at dayta? Kad iruruman mo, tipada matao. Tinakaw da nga ro day sakatek. Daytaman ni di sa katim niya. Daytaman niya. Ha? Iso dayta? Kuwan. Ay na. Ay, kababain. Kababain, maray. Talaga kababain ka. Ay, mangibabain ka, Tuyang. Ta sino kumatimang takaw iti sakatem? Taure lagpuk-kapukaw ka, di nabartik ka. Di ka mamina nagbarbartik ka. Kaputa di mo ammo tilaw-lawatam no mabartik ka. Ay, wan ba daw? Dahito'y ti saritaan ta, Tuyang. No agbartik ka manayin, ilako ta amin na nataragam mau. Dahita ti kondisyon ka. Ha? Wayne, kun may isa, no di mo pa'y kaya't ti may babain, isardang mon ti panagin inom mo. Ha? Isardang mon! Ay na to yang. Di ka ngamin agbarbartak. Tadi mo ammo ter aramidam. No kasta amabartak ka. Maisagmak ka laeng no kasta ti aramid mo. Ala sigay! Diton tinagyibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Inteng. Insurat para iti radyo ni Ernaline Liwan. Ken iti direksyon Virgie Puglay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Jopper Anas Basit. Sound effects Glenn Binawe. May sabay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami, iti ingkay panagdangan. Anya nga tati mapasamak no ti tao ket kanayon ay mangibagbaga gi kabailan na i-kontrolan ti bagina, nem iti tunggal panubok ket ti bukod na met na ugali ti manidaulo kan kuana. Day tati makita tayo ken ni Marituyang. Iti duay nagsaruno nga pasamak, dua met ay banag ti nang ipakita iti problema na. Umuna, ti panagininom na iti arak e dandanin sa anen e simpleng panagragragsa, taulay dagiti kakaduan na ket mariknada manalabes. Kalpasana, idi ka sa pula na ti kwarta ken ng berbirok iti pagtrabahoan, isumet laeng ti kinaawan ti panagtarimaan ti nagriribok ken kuana. Daytoy ti makapainteres iti istorya, ta saan laeng ay ti arak weno ti trabaho ti pagproblemaan. Tipod no ipagsasaritaan ket ti panagawat iti responsibilidad. Nalakad di kita enti kamaliti sa bali, nem no datayo ti maipwesto iti panubo, damet laeng tiempo iti bukod tayo kinaanos, kinaanad ken disiplina ti masapul kitaen, iti rugi. Nalawag na adda kadagiti gagayem ken kakaduana ti nakapansin iti panagininom na Marituyang. Saanen ay mesalaen hi panaginom i maibilang ikas panagragragsa. Agsasao dagiti tatao maipanggep iti arak, iti taraon, ken uray iti pagatangan, ket ni Marituyang kaslakanayon ay makasarak iti dalantapno maising iti panaginom. At dapay plano ay mangisagana iti manok ay mabalin ipulutan, ket ti saritaan ket nagtutuloy adinda iti no asino ti mapangumatan iti ara. Dito'y palaeng makita ti may sa detalye na pated.
No ti may sa iba nagket kanayon maikonekta iti tunggal okasyon, tunggal saritaan ken tunggal panagtitipon, mabalin ya sa anen idayta ti paagragsakan laeng ti tao. Mabalin dayta enti mangiturong iti desisyon na. Ket dayta ti kas lamang rugi makita ken ni Marituyang, ti nakakatawa ko ti panagberbiruan ket simang at met iti may sa maseryoso level. Idi na ipanggap ti saritaan ken ni Bado, na bartet ni Marituyang ket ng rugi nagsao iti bambanag iino na lakapay ti isip na ket nalabit saan na nga ibaga iti kasta iwagas. Ada panagbarbiruan maipanggap iti panakasukat ti asawa, iti may sa igwapo wenno kaslat Prince Charming. Kasapulan isaan tayo nga alaen data ikas pamanetnek pudno iso ti kayat ni Marituyang, tanalawag na bartek iso na ken ada panagbarbiruan iti grupo. Ndem isumet data ti punto. Nung makadanon ti tao iti level saan na nga maamiris no anya ti maibagbagana, dagiti tatao iti aglalaw na ti makakita iti panagbaliw ti asal na uray iso mismo ket ibagana ikaya na ti bagina. Ti panagkontrol ket saan mapanetnekan babaen iti panangibagalaeng ikaya. Mapnetnekan data no ada panubok ket kabaelampay na a decision sila lawang. Ada met ng padas mang balakad ken kuana. May parparit na ken ni Marituyang saan nasaya at ti kanayon panagbartek, ken ada posibilidad mapasamak ti saan nasaya at no saan na nga isadang wenno kisayan. Niyam kas kadawyan no ti may sa itao ket saan pay nakasagana makawat iti balakad, ada dagos erason. Iti panagriknana, no saan iso na nga uminom, kasla adda kulang iti aldaw na. Kasla ti arak ti mangted ken kuana itirag sa kweno mapabalin na imas ti panagbiag. Dito ay ti mas napateg reaksyon. Saan ay ti arak laeng ti problema? No ti may sa itao ket mangrugi mangipapati di kasapulan na ti may sa iba nagtapno maragsakan, ada peligro mapasama, ti panagragsak ket saanen nagtaod iti desisyon na, no di ket iti banag na agtulay iti desisyon na. Ket kastamet ti napasama. Ada may ikakadua, ada na ited itagay, ket imbes na iso ti oportunidad mansad den, nagtultulay ti panaginom. Kasla uray ada dagiti mangipakita kan kuana nga nalabes, narigat pay kan kuana nga ibaga hustuen. Iti tunggal pa nagituloy na, dakdakel met ti posibilidad maikat ti panakaanad na. Ket idi nalabes ti nainom na, nagbalin nalawag ti resulta. Nabartek isuna, napakapsut ti kontro na iti bagina, ken dagiti kakaduana ti nangrugi mga sikaso ken mangibaga maturog wenno aginana. Ti problema saan laeng bagina tinaapektaran. No ti tao ket saanen makontrol iti bagina, ti kakadua ti mang salimetmet, mangituro, mangbantay, ken nadadduma, mangibaklay iti panakababaen nagtaod iti aramid na. Isu dayta ti may sa iba nad isaan makita tinabartek iti mismo itiempo, habang isuna ket adpaspasaya, ada sa bali itatao maipilit mangsalo iti resulta, di nagbalin nakababaen ti situation, dagiti kakaduana ket saanen puro biruan. Naipalagip ken kuana GT panagbartek ket makaiturong iti aramid maibabaen na ento nalawag manan ti isip na. Nagriribok ti grupo gapo kadagiti aramid ken sasaw nagtaod iti panakalabes ti inom. Saanen napateg no anya ti eksakto pagbibineruan iti dayta ikanito. Ti napateg ket daytoy, nakita dagiti kakaduana ti may sa Marituyang saanen ikas iti normal na. Ket imbes mangibaga laeng naragsak laeng dayta, ada nangibaga ken kuana masapul na isaddang na ti kasta panagininom. Dayta tinasaya atet punto dagiti kakadua. Saan tunggal pa ng kontra ket pananghukom. Ada tiempo iti panangibaga iti narigat ni kinapudno ket isu tinasaysaya at naaramiden ti gayem, niyem ti nakapainteres, kalpasan dayta ti panakababaen, saan nagtalinad iti arak laeng ti istorya ni Marituyang. Iti sumaruno ipasamak, sa balimanan ti problema, nem kasla isumetla ing tiramot. Ada pa nakasarita maipanggap iti trabaho ken kuata. Ni Marituyang ket awan unay ti aramid na iti dayta itiempo, ket naawis tumulong iti may sa ipaglaklakuan. Nagtultulay ti saritaan iti kinakurang ti kuata. Ti honorarium laeng ket saan umdas, ada gastos iti gasolina, motor, panagpariper ken daddumapay ikasapulan. Daytoy ket nalaka maawatan. No dakel ti gastos ken baset ti sumrek kwarta, natural laeng nga agbirok ti tao iti sabali panggadan. Ket dayta ti ginawa ni Marituyang. Kayat na ti trabaho gaputa kasapulan na ti maited etanden. Ada met may sa nakakatawan dem na pategi kontradiksyon.
Ni Marituyang ket nakaibaga iti kinatalaw ni Bado. Kasla na eraman iti saritaan ay siput pay idi ket sadot ni Bado, ket tikas da nga ugali ket saan ay nagbaliw. No dungdid ka iti dayta, mabalan niya agpanunat ka di ni Marituyang ket isuko mati kabaliktaran, aktibo, responsable ken nakasagana imang trabaho. Niyam ay di isumeti na itedan iti trabaho, dito ay inanghobi ti pagsubo. Dayto ay tirambing nalaglagipen. Nalakati mangibaga di sa doti may sa itao na sikati nakatakder iti ruwa. Diyam ti pudno esukatan ti ugali ket no ada trabaho na ikabil iti imam, kasano mo itarimaanen. Ada ka di pananganad? Ada ka di pa nagserbi nasayaak? Weno basta malpaslaing tapno maawa ti tangdan? Naawis ni Marituyang mapantumulong iti panagdalos ken panagtarimaan kadagiti mula. Daputa ka sa pula na ti kwarta, naragsak isuna iti oportunidad. Saan na addo-adwa ti panakawat na taparakan ko ana, daytoy ket may sa ipagkwartaan. Niyam ti trabaho iti mula ket saan basta panangikat iti amin ay makita nga adda iti daga. Masapul ti panangamo no anya ti root, no anya ti mula, ken no sa dino ti saan masapul sa diden. Daytoy ti lugar nagkamali ni Marituyang. Imbes makatulo, adda ka dagiti mula naparot ken nariribo. Dagiti dapat kumai maisalakan ket nakaeraman iti naika. Ti makapakatawa iti drama ket ti panagkunana trabaho isuna. Niyam para iti makankukuha iti garden, no ti resulta ti trabaho ket ad-ada dikes niyam ay disakbay idimting ka, saanan ay makatulong data, ket napaldas bimangon ti reklamo. Saan laeng may sa itao ti nakapansin. Ni G. ken ni Kwarog ket na elaman iti panakasarita maipanggep iti panakadadael dagiti mula. Ada na ibaga G na pakot dagiti mula, ken iti sa bali pay iluga, dagiti impaay imulakit na tay gaputa na dadael weno na pluted dagiti ramo. Daytoy ket napateg, tasaanen ay maibilang may sa laeng simpleng aksidente no agsasaruno ti pareho at problema. No maminsan ka nagkamali, mabalin talaga nga aksidente. Ndiyam no masaruno manen ti pareho resulta, masapul ga agsadden ken agdamag, ada ka di problema iti wagas ti panatrabaho. Saan makatulong ti panangipilit ay isaan kumet igagaraen. Pudno, mabalin isaan igagara. Niyam ti kinaawan ti gagara ket saan mangikat iti responsibilidad no ada na puko weno nadadel. Dakel ti epekto data ken ni Marituyang tatikayat na ket tandan. Niyam dagiti mangeted kuma iti trabaho ket nang hugi saanen ikayat na adtalek ken kuana. Ti makin kukuha iti mula ket saan ikayat mangbayad iti trabaho nang dadael iti mula. Nalawag met data. No namala ka iti tao tapno dalusan na ti garden, ayat mo nga enton matapos ket nasaysaya at tilangana. No kalpasan na ket dagiti mula tinaparot, ada rason ti makingkuku nga agumbet. Saan daytad kinaawan ti asi? Ti bayad ket para iti serbisyo, ken ada obligation ti at trabaho mangipakita iti panagtarimaan. Dito'y makita ni Marituyang ati panagbirok iti kwarta ket saan laeng panagbirok iti sesinuman imang bayad. Masapulmat nga adda rason dagiti tatao tapno kayat da nga uliten ti panangalaken ka. Ket kasla saan pa data ti imuna direklamo maipanggep iti trabaho ni Marituyang. Naipalagip dagiti na palabas pagkakataon adda met nagkamali iti panagtimbang ken panagtarimaan kadagiti banad ina ited ken kuana. Adda nang ibaga di imuna ket pinasensyaan isuna. Niyam ay di na ulit ti kamali bimaset ti panagtala. Daytoy ti may sa detalye napateg unay iti amin ang trabaho. Saan masapol do perpekto ti tao. Amin ket agkamali. Niyam no ada nang ibaga iti kamali, ada responsibilidad mang sursuro. No isumet laeng ti kamali ti ulit-uliten, saanen ikamali laeng ti problema. Ti tao nangted iti oportunidad ket maghugi nga agpanunot na talaga kadi nga ada panangipateg iti trabaho na. Ni Marituyang ket kasla na bigla di na ibaga nga didan kayat itangdanan. Para ken kuana, napateg ti trabaho taawan kwartana. Niyem para kadagiti makinkukuha iti mulaken kadagiti nangalaken kuana idi, napateg met ti banad meeted iti imana. Nasika ti agkasapulan iti tangdan, mabalin ti makitamlaeng ket ti kwarta maawat mo iti kamaudianan. Niyem ti mangbayad ken kaket makita na ti mula, ti produkto, ti oras, ken ti kwarta maipusta iti trabaho. Isunga na sumrek ka iti trabaho ti panunot mo ket malpas laeng saan ipatas iti mangbayad. Daytoy ti saan pay unay makita ni Marituyang iti rugi.
Kaya't natibayad, niyam saan napay ay napateg una ti kalidad ti trabaho ay pakabayadan na, nagsakit tinakem na idi ng kogi di kumaro dagiti reklamo. Ada tao e direktang nangibaga nga didan kayat isuna itangdanan. Ada nangibaga nga sayang laeng ti maited at tangdan na sayang met dagiti mula. Ket titoy ang kogi ti may sa ina pateg pagbabago iti reaksyon ni Marituyang. Imbes e puro pa ng sungbat, nang kogi ilumawag kan ko anak nga nalabit ada pudno iti ibagbagada. Saan nalakadayta? No adu at tao ti mangibaga iti pareho ay kamali, natural laeng depensa ti tao. Mabalin da ibaga ng binusor da isuna, saan da nga maawatan, weno pinadasdala ang isuna ipababain. Ndiyem no nagdudumad dagiti tao, nagdudumad dagiti trabaho, kahit pareho ti resulta, ada punto masapul nga kita enti mismo ibagim, daytoy tiga puno apay napateg ti connection dagiti dua nga episode. Iti umuna, dagiti kakaduana ti nangibaga ken ni Marituyang nalabes ti panadininom na. Ti imuna di reaksyon na ket kaslasaan kayat naawaten ta para kan kuana, kaya natibagi na. Iti sumaruno, dagiti mangted trabaho ti nangibaga nga saan nasaya at ti panagtrabaho na. Iti hugi ada met depensa. Ndiyem iti duay ipasamak, isumet laeng ti mensahe, sumangsangbay kan kuana manipod iti aglawlaw, ada parte ti ugali na masapul tarimaanen. Saan iti lubong ti kanayan ang problema? Saan met ti amin emang kritika ket kabuso? Ada panawen dagiti reaksyon dagiti tatao ket resulta met iti aramid nakita da iti panagininom, ti resulta ket panakababaen ken panakapuko ti kontrol. Iti trabaho, ti resulta ket panakapuko ti panagtalek ken oportunidad. Duay ginagdumaibanag, nem pareho ti prinsipyo. Ti may sa decision kaslabasit iti damo ket mabalin nga agbalin dakel no ulit-uliten. May sa di sobra itagay, kalpasan na may sapay, adinda idi mo maamiris no anya ti ibagbagang. May sa itrabaho minadali, kalpasan na may sapay, adinda dagiti tatao ket didan kayat na agtalek ken ka. Ti reputation ket saan mapuko iti may sa lain sao. Nabukal dayta iti panagsasaruno dagiti aramid. Ket kastamet ti pananisobli iti reputation. Saan nga umdas ti may sa ikari? Masapul ti panagsasaruno met dagiti nasaya at naaramid. Napateg met ti papel dagiti kakaduan ni Marituyang. Iti umuna di pasamak, ada ng padas mangsardan ken kuana iti panagininom. Ada nagpakita iti pakasipnan, uray na nadadumati wagas ti panakaibaga. Iti sumaruno, ada nanited ken kuana iti oportunidad na at trabaho. Ada ng padas na ipakita no anya ti masapul na aramiden. Daytoy ket mangipakita saan napukawan ni Marituyang iti oportunidad. Ada dagiti tao iti adlawlaw na nakasagana itumulo. Ndem ti tulong ket ada limit na. Mabalin ka nga awisan iti trabaho, ndem saan mabalin ti nangawis ken ka ti at trabaho para ken ka. Mabalin ka nga balakadan niya isardan ti panagbartet, ndem saan mabalin ti gayemo ti mandesisyon iti tunggal tagay. Iti kamaudianan, ti panagbaliw ket isumet laeng ti masapul, pilian ti tao. Ada pay may sa ibanad ikasladakel ti eronya ken ni Marituyang. Nabigbig na ti kinatalang ni Bado, ket narigat ken kuana nga anusan ti may sa itao ay kaslasaan inaregta iti trabaho. Niyem di isuna met ti naikan iti oportunidad, ti problema saan man iti saan ipanagpurong iti trabaho, no di ket ti saan inasaya at panagtarimaan. Daytoy ket may sayi na sayaat palagip, mabalin nagdumati porma ti kinakurang iti disiplina. Ti may sakit saan nga at trabaho. Ti sa balikat at trabaho dem minadaliken saan inaanan. Agpada mabalin mangted iti problema. Isuma saan suffisyente nga ibagagi na panakmet nagtrabaho. Ti saludsod ket, kasano ti trabaho nabatikal pasan mo. Iti kamaudianan, si Mang Pet ni Marituyang iti punto nabanog iti panagbirok iti mangtangdanten kuana. Ada panagladingit nagaputa dagiti na amamona mabalin koma mangted iti trabaho ket didan kaya. Ni Kwarhog, ni Jay ken dad dumapay ket ada reklamo. Dito talaga marik na tibo at tinapalabas na aramid. No ti tao ket awan kwartana, ti panakapukaw iti oportunidad ket nasakit. Ndiyem isumet dayta tiga puno apay masapul na ipateg ti tunggal oportunidad sakbay mapukaw. No ti tao ket kanayon nga agpanunat na adda met sumaruno itrabaho, mabalin agpabaya.
Niyem inton at sasaganad dagiti tatao ay mangibaga nga sa anen, idi ay laeng maamiris no kasano ay napateg ti panagtalek ay naited edi. Tinasaya at saan na agpatingga ti pasamak di ni marituyang ket puro laeng panagsisi iti sa bali. Iti kamaudianan na awat na iyon nagkamali isuna. Daytaket na pateg, niyem saan pa'y i-final at panagbaliw. Ti panangawat iti kamaliket rogilaen. Ti sumaruno esukatan ket no anya ti aramiden na kalpasan ti panakaamiris. No adamanan mang ted iti trabaho, agsaludsod kadino saan na nga amo ti aramiden? Aganad kadi iti mula sakbay iparuten? Agadal kadi iti umiso ay panagtimbang? Ken iti panagininom, no adamanan mangayab ken ko ana iti tagay, may palagip na kaditi panakababaen ken ti balakad dagiti kakadoana. Dayta ti saan pa'y asungbat iti istorya. Ket nasaysaya at nasaan tayo ipilitin at kunam ganag balbaliwen isuna, tati pa nakaamiris ket saan pa'y ipamanagnek iti permanente ipanagbaliw. Niyem ada na lawag ay naited dagito is pasamaken ko ana, dua ay pagkakataon ay makita ti bagi na manipod iti matati sa bali. Iti umuna, nakita na no anya ti langanan no nabartek. Iti may kadwa, nakita na no anya ti epekto ti minadaliken saan inaanad itrabaho. Ti panakababaen ken panakapuko iti trabaho ket agpadpadal inarigat, nem mabalin met dagitoy ti mambalbaliw iti tao no alaena ti kas leksyon imbes kas insulto. Saan ikasapulan ikanayon nga ay ayaten tayo ti magkritika kada tayo. Nem masapuld kitain tayo no ada kadi kinapudno iti ibagbagada, ket dayta ti ada iti likodan ti komedya ni Kapitan Enteng. Makatawa dagiti panagsasao, dagiti panagsinumbat, ken ti panakariribok ni marituyang. Niyem iti babati katawa, ada simple kinapudno. Ti arak ket mabalin ay mangikat iti panakontrol mo iti bagim no di mo amo ti limit. Ti trabaho ket mabalin ay mangted iti kwarta, niyem ti kwarta ket saan ay dumanod no awan ti panagtalek dagiti tatao iti kalidad ti aramid mo. Ti gayem ket mabalin ay mangbalakad, niyem saan na mabalin ay mangbaliw para ken ka. Ken ti kamaliket mabalin ay mapasensyaan iti damo, niyem no ulit-ulitem isaan ay mangsursuro, agbalin dayta, ugali nga adda bukod na di resulta, ni marituyang ket saan ay naipakita, ikas may sa iperpekto et tao, ket dayta met ti makapainteres ken kuana. Ada kinaanos, ada kinapilit, ada panagdepensa, ken ada tiempo ay maamiris na ti kamali. Mabalin ay makatawa tayo iti panakariribok na, niyem no kitain ay naimbag, ada met baset ay marituyang iti adu tao. Ada tiempo ay makita tayo ay nalawag ti kamali ti kakadwa tayon dem di mo makita ti bukod tayo. Ada tiempo maibaga tayo ay kaya tayo ti may sa iba nag-uray daditi adlalaw tayo ket makitada nga sa anen. Ada tiempo ay kaya tayo ti resulta, kwarta, lagsak, panambigbig, niyem malipatan tayo ti proseso ken disiplina, ikasapulan tapno maikari tayo iti dayta ti resulta, iso nga iti duay pasama. Ti kang runaan ay napukaw ni marituyang ket saan laeng ay dignidad iti panagbartek ken saan laeng ay tangdan iti trabaho. Ti ad-ada napated ket ti panagtalek. Iti umuna, panagtalek dagiti kakaduana ikabaelana ti bagina. Iti may kadwa, panagtalek dagiti tatao ay kabaelana ti trabaho. Ket ti panagtalek, no nadadael, saan ay maornos babaen iti panagpaliiw wenno panagkarilaeng. Masapul ay makita iti aramid. No kayat ni marituyang saanen ay maulaw gapo iti panagbartet, masapul kontrolen na ti panaginom na. No kayat na nga addamanen mangtangdan ken kuana, masapul ipakita na nga adda pananganad, panagadal ken responsibilidad iti trabaho. Iti kamaudianan, saan idagiti kakaduana tinang puko iti oportunidad na. Dagiti desisyon na mismo tinangiturong iti dayta. Niyem dayta met ti mangted iti namnama, tano dagiti desisyon tinangiturong iti problema, dagiti baro e desisyon met ti mabalin ay mangiturong iti panakaornos. Saan ikasapulan niya agbalin iperpekto iti may sanga aldaw. Masapullaan saanen niya uliten ti pareho di kamalina awan ti panagsursuro. Ti may sa itao ay makaamiris iti kamalina ket adda pay gandaway. Niyem ti tao ay makaamiris ket pilyen na pailaing na uliten dayta, isu ti agsela iti bukod na igondaway, dayta tinapateg maibati iti istorya ni marituyang. Ti katawa ket adlabas, ti panakababaen ket mabalin ay malipatan, ken tinaparot ed mula ket mabalin ay masukatan iti baro. Niyem no saan ay mabaliwan ti ugali en ang pataod iti problema, agsublilaen ti pareho e resulta iti sa balit forma. Iti may sanga aldaw ara. Iti sumaruno trabaho.
Inton sa marunong manen, nalabit sa bali ti sitwasyon, dem isumet laeng ti panubo, kabailan ka dini marituyang aawaten ti responsibilidad sakbay nga adamanen mapukaw. Ta iti ka maudianan, saan ay ti kaado ti sasa o ti mangipakita no nagbaliw ti tao. Ti mangipakita ket ti sa marunong nga aramid na.